Allinchamusas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Kevin Sen Johansen nisqata imarayku kay suscriptor Eric Coronel nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Hinallatataj apachiy munani kunan p'unchay uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku Roberto Padilla, Silvia García, Lourdes Dávila R, Ricardo Chavalier, Lee Ambrosio Fiadone. Allinchamusas kachunku paykuna, chantapis mañaniman paykunata qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi qhawarikunankupaj. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takitachus qhawariy uyariy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Kevin Johansen a petición del suscriptor Eric Coronel. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. También pedirles a todos ustedes que comenten todo lo que sepan del artista, porque la verdad es la primera vez que lo voy a escuchar. No sé qué género canta ni nada. Entonces ustedes comenten todo lo que sepan. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Roberto Padilla, Silvia García, Lourdes Dávila Eres, Ricardo Chavalier, Lee Ambrosio Fiadone. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver y reaccionar a todas las canciones en su diversidad de géneros musicales, se puede decir, de todos los artistas que ustedes sugieren. Como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, vamos a ver la canción Baja a la Tierra. Kay pachaman urak'amuy sería en quechua, y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta ichapis riqsinkichis kay takiy runata. Chayman hina chaskis apichimuychis noqa ñawirisa chayman hina qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhaway uyariy kay takiy. ¿Para qué voy a hablar si no vas a escuchar? ¿Para qué si no quieres ni darme ese lugar? ¡Qué voz! Y al mismo tiempo una melancolía, no sé, una conexión con la tierra, una conexión con todo lo que es la pacha, se puede decir, pero al mismo tiempo es como decir un padre de familia o una mamá, un papá, se puede decir, que le está hablando a su hijo, pero el hijo no quiere escuchar y no quiere darle ese lugar, porque a veces los hijos escuchan a otras personas más que a los padres. Pero también al mismo tiempo es como que la pacha te estaría hablando, pero al mismo tiempo nosotros hacemos oídos sordos a todo lo que está diciéndonos, manifestándose con todas sus cosas, y no queremos dar el lugar de hogar. Simplemente queremos tratarlo como un objeto, usarlo para nuestras necesidades. No lo sé, se me vienen tantas cosas a la cabeza, pero veremos qué es lo que continúa más adelante. Según eso ya sacaremos una conclusión de toda la canción. Ustedes qué piensan, porque saben ustedes muy bien que igual que yo, ustedes también reaccionan y ustedes también comentan. Eso es lo bueno, ¿no? Noqani nillaqtamasis kay taki, noqapaq kanman pachamamapaq chanta nini t'ukurini ichapis uj tata uj mama parlarinman wawanwan, Wawantaq ma uyarimunanchu, wawan nin qankuna imata yachankichis kaypiri, ch'in kaychis nitaq tatata hina mamata hina munakunchu, chayraykus ma uyarinchu, wak runata uyarin sumaqta. Chayman hina pachamamapis ninman, Tukuy kaypichus ukhunpi tiyanchis nin kay qhaparishaykichis uyariwaychis wañushaniña nispapis noqanchis nitaq uyarinchischu. Ichapis kanman ichapis mana hina kanman kay taki. Kunan imaynatachus takimunqanku chayman hina uyarina. Te recuerdo feliz. Uf, Piladao. Con poquito así. No hacía ni tanto ya que te reías de ti. Baja la tierra, que no es tan terrible vivir aquí. Yo te recuerdo cuando parecías ser feliz. ¡Qué complicidad! Cuando se miran los dos, esas miradas, ¡guau! Las voces. Una canción maravillosa. Es como decir, ¿no? Decir que los padres, ¿por qué te complicas la vida siendo lo que no eres? ¿Por qué no aterrizas a la tierra? ¿Por qué no bajas y vives como antes porque te veía feliz? No sé. Es como decir de esa forma a los hijos que aparentan ser lo que no son y se agobian porque no consiguen lo que quieren conseguir. Es frustrante ver así a un hijo. Es como estar diciendo la Pacha, yo no sé para qué tanto quieres si antes eras feliz igual sin tener nada. No me escuchas lo que yo estoy sintiendo con todo lo que estás viendo y que está pasando en este mundo. Es como si estuviéramos ignorando todo eso, ¿no? No lo sé. No sé por qué se me viene eso a la cabeza. ¿Será que esta canción hace que piense así? No lo sé, pero como siempre yo ya les digo lo que pienso y ustedes también para eso están, pa que sigan pensando y analizando la canción. Noqani nillajtamas chay, nin, ichapis chay tata mama nin, kay hinatapuni kawsanki, llakipi mask'aspa qorita, qolqeta, tukuy imamu mask'aspa, sunserasniyki ruwanki, llakipi kawsanki, nitaq nima ruwankichu, nispa, jurak'amuy usqhay kay hallp'aman, chakisniykita saruy, chayman hina kawsakuy, tukuy imachus kay pachamama qowanchis chayllawan kawsakuna nispa, Wakin runastaq mahinata kawsankuchu mask'anku astawan kay pachamamapis kikin nishawanchis kay kawsakuy tukuy imayuq kaypi kanki, imata munanki nispa, Ancha, anchata t'ukurini kunan uyarina. ¿Quieres más? Si tienes todo ya, ¿para qué? Si ya después nada te llevarás, baja la tierra. Uf, es lo que yo decía. ¿Para qué tener tanto si no nos vamos a llevar cuando vamos a meternos bajo tierra? ¿Para qué? Si todo ya nos da la madre naturaleza, es lo que decía, todo ya nos da. Yo no sé hasta dónde vamos a escarbar. Yo creo que todas sus entrañas de la Pacha estamos excavando por buscar algo que realmente no sé si nos hace feliz o simplemente es aparentar y que la gente nos quiera por lo que tenemos, no por lo que somos. No lo sé. Es lo que pienso. Kay Pachamama niwanchisman, kay tukuy churisninman, churisninman, churisninman. Kay Pachamama ninman, tukuy churisninman. Imapaj qhapaj runaman tukuy munankiri. Acaso qan wañuspa tukuy imatachu apanki? Mana. Kay imaynatachus kay pachaman rikhurimunki k'aralla, kikin k'aralla ripunki. Tukuy imataña qoyki, chayman hinata mapuni kusisqa kankichu. Chayman jinataj wijsaymanta jina tukuy ima orqhonkiña qhapaj runa tukuy munaspa. Chayta niy munan, eh? Qankunarí ima t'ukunkichis? Nimuychis, ah, uyarikusunkuna. Que no es tan terrible vivir aquí. Yo te recuerdo cuando parecía ser feliz, baja la tierra. Que no es tan terrible vivir aquí. Yo te recuerdo cuando parecía ser feliz. Uf, qué canción. Conexión con el aire, la tierra, la pacha, en sí en general con la pacha. Ah, no sé si ustedes sienten lo mismo, pero yo, ¡buah! Una canción que ahora mismo mi corazoncito, buk, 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 porque me da esa sensación de alegría y al mismo tiempo de nostalgia, al mismo de tristeza, de una mezcla de todo, porque ¿para qué necesitamos más si ya nos ha dado todo? No es malo vivir en este mundo, simplemente nosotros lo estamos haciendo mal. Nosotros somos los que estamos haciendo mal. La Pacha no, no, la Pacha no se ha dado todo, la Pachamama. Quien los que están carcomiendo desde adentro sus entrañas somos nosotros, no lo sé. Ay, no sé, ya les he dicho que yo lo que pienso les digo. Ustedes quizás dicen, esta mujer, pero habla, estaba hablando de madre, padre, pues sí, estaba hablando de eso porque hay una conexión, porque es como una mamá la Pacha, ¿no? Ay, noqa nini llaqtamasis kay sumaq taki kusichiwan llakichiwan sunquyta p'uq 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 nirichin. Chayman hina noqa nini imarayku hina kanchis, kay Pachamamanchis tukuy ima quwanchis, noqanchistaq saqra runas kanchis, tukuy imata chaypi urqhunchis wiksanmanta hina allasanchis, jusk'us ruwasanchis, ancha saqras kanchis. Mana, mana ninchismanchu kay pachapi mana sumaq kawsakunchu, mana, kay pachapi kawsakun sumaq, noqallanchis mana sumaq kawsayta ruwasanchischu. Kunan uyarina. ¡Qué voces! Tremendas voces. ¿Para qué voy a hablar si no vas a escuchar? Es como decir, ¿para qué vamos a hablar todos los ecologistas, todos los activistas? Tantas cosas, tantas voces como estos artistas que nos quieren concientizar si nosotros no queremos escuchar. Si nosotros no queremos reaccionar, si nosotros no queremos entender que simplemente podemos vivir, no está mal. Los que estamos mal somos nosotros. Conclusión. Noqa nini llaqtamasis, kay taki noqapaq niman. Kay taki runas pichus maqanakunku, kay activistas kanku, paykuna hark'akunku kay hallp'anchista. Tukuy imachus kay hallp'api kasan chayta hark'arikunku, maqanakunku, chayman hina paykuna qhaparimunku, imaynatachus kay taki runas qhaparimusanku. Imapaq niykichis qankuna maku kasuwanchischu, ni pi kasuwankichischu. Imapaq imatapis nimusaqña nispa. Chayraykus noqa nini, noqanchis ruwasanchis uj millay, millay llank'ayta, mana sumaqtachu llank'asanchis. Chayraykus hina llakipi kawsasanchis. Noqanchis llank'asunman sumaq chayri, ichapis kay kawsay sumaq kanman. Kunan uyarinallapuni. ¿Para qué? Si no quieres ni darme ese lugar, baja la tierra, que no es tan terrible. ¿Cuándo somos felices? Cuando somos niños, ¿no? Cuando vivimos con amor, con comprensión, con respeto, con todo lo que es natural. ¿Cuándo somos infelices? Cuando supuestamente debíamos ser más felices de grandes, ya que tenemos activada la mente con tantas enseñanzas, pero vivimos mal por la ambición, la codicia y las ganas de querer dominar unos a otros, ¿no? Uf. A mí, como siempre, me emocionan estas canciones. Noqa nini llaqtamasis imapaqchus tukuy imatapis ruwanchis ari. Chayman hina nini noqanchis maypichus kusisqa kawsakunchis huch'uymanta hasta lluqalla hina kanchisman, imaynatachus huch'uymanta imillakama tukun. Chayman astawan hatunman ñapis astawan yachaywan astawan sumaq kawsasunman, mana hinatachu kawsasun. Astawan sunseraj ch'ampasman yaykunchis imarayku qhapaq kayrayku. Kallpayuq kayrayku waq runa sarunchis, tukuy ima ruwanchis. Chayman hina kunankama mana kawsanchischu sumaqta. Noqanchis. Noqataq llakirikuni ñapis kay takiy waqarichiway munan, Kunan uyarikuna. Que no es tan terrible vivir aquí, baja la tierra. Grande. Qué complicidad, qué alegría. ¡Guau! Grande Kevin Johansen, la primera vez que lo escucho y gratamente me sorprende. Es un, oh, ¿qué puedo decir? Ya se imaginan, ¿no? Cuando a mí me brotan las lágrimas por los ojos, eso es lo máximo. Y Lila Downs, otra artista que anteriormente hemos reaccionado. Y sí tiene muy bonitas canciones, sí he escuchado, pero como ustedes saben, aquí yo subo las sugerencias de todos los que piden. Simplemente les pido que tengan paciencia porque se les da fecha. Aparte de eso, decirles gracias a todos los artistas que no me han bloqueado, que me han dejado compartir sus vídeos, y a todos ustedes que están suscritos a este canal. Gracias a eso este canal existe. Pero al mismo tiempo decir que voy a seguir hablando el quechua, le duela a quien le duela. No voy a hacer caso a comentarios negativos. Seguimos adelante, eso es lo importante. Noqa nini llaqtamasis kay sumaq taki chay uyarikunchis, qhawarikunchis. Chayman hina noqa nini pachillikuykichis imarayku qankunarayku kay canal rikhurimun, kay takiy runasrayku rikhurimun, imarayku qankuna mañamunkichis takiyta. Chayman hina uyarikunchis, qhawarikunchis. Chayman hina nini noqa parlallasaqpuni kay runa simita mana chinkananpaq. Ichapis wakin runas mana uyarimunankuchu, mana qhawarimunankuchu. Mana chay qhipachiwanqachu, astawan ñawpaqman risaq. Chayman hina parlarinay tiyan astawan, Kunan saqisaq kay link, kay canalninmanta kay Kevin Johansen nisqata. Qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa qumunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales ni chayman hina astawan ñawpaqman uyarillasunpuni. Gente, como siempre voy a dejar el link de Kevin Johansen para que ustedes vayan a su canal a comentar, a suscribir, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir escuchando a Kevin Johansen y también a Lila Downs. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.